Ronggo nan di tangah ko, ah. Kan ronggo nurani, kecek Buya tadi. Urang ndak pakai iko doh. Kalau nyo pakai iko, pasti mah salasai Minangkabau. Tapi dek nyo ndak jo iko, akhirnyo kacau lah awak sampai kini. Aben, kanakan ambo di siko, sampai nyo bayang-bayang ambo tagak, ambo lah ancak mato ko lah sirah. Nyo bayang-bayang ambo tagak, raso ka mandaram urang se ambo. Ndak, antahlah nan ka tajadi di dalam parik, samo ko saria balarian ka rumah sakik, ndak tahan manahan dirinyo. Itulah nan tarjadi bagi kalangan awak urang tradisi ko, ndak amuah sakato, ndak amuah digabuang. Awak mamanggakan santiang awak sorang-sorang. Ndak balagak santiang doh, kecek malah mambana awak, awak ndak balagak santiang doh. Untuak mancapai filosofi silek nan tatinggi itu, ah, jo panilaian-panilaiannyo, bakumpualah kito per kabupaten kota ko, ah. Indak bisa digabuang partamo doh. Awak pasti malakukan, kalau tagak itu, tagak patah. Kalau tagak itu, dapek dek kaki limo, 4 meter nyo jo awak, dapek dek kaki limo. Batua itu nan tarjadi bitu. Antahlah tingkek guru, antah baa, ndak tahu lo awak doh. Tapi bukan itu. Bukan itu. Awak ingin mancari dek karano galanggang silih baganti itu dimulai 86. Ambo panitia. Nan ingin kami mukasuik wakatu itu dari rapekan kami panitia, tradisi ko bangkik dari 52 aliran, muncul ndak aliran nan lain, nan lalok-lalok salamo ko? Wakatu itu lah 52. Urang main ndak jo jati dirinyo, tu mangko ambo pandangan silek dari guru-guru, sababarapo guru di Sumatera Barat ari kini. Nyo mancaliak ka nan manang itu benar, sajak tahun 80 lah itu kaji tu mah. Nyo mancaliak ka nan manangnyo. Malah sampai tahun 90 itu pasti jurinyo, wasit jurinyo, baiak silek tradisi, baiak laga tu pasti anggota Makmur Hendrik. Lah payah kami bajuang tu mah. Tapi kemampuan niniak mamak pangulu untuak maayomi pangana kami sabagai urang-urang silek ko, awak ndak pangulu doh. Tantu awak sarahan ka pangulu nah. Kemampuan LKAM pun ndak ado untuak itu. Kemampuan LKAM di kabupaten kota ndak ado nyo bisa doh. Antah nyo ndak namuah, antah ndak bisa tu, tanda petik tu jadinyo. Ndak bisa awak doh. Manuruik ambo, salah satu solusinyo, rapek kito di Padang, kumpuan tu silek. Baa bantuak juri nan ka rancak. Sudah tu rapek lo di Pariaman, Padang Pariaman, Kota Pariaman, kan ciek daerah tu, baa lo bantuak juri. Iko nan awak rumuskan, basamo jo duduak jo kapalo dingin, jan bacarito kalah manang. Pokok santiang nan tau tagak akian, ndak itu mukasuiknyo dah. Wan Suli sampai di Taman Budaya, kantua Taman Budaya tu, alun babuka sampai kini dah. Sampai malompek ka ruangan. Kalau indak ka mancubo, kamarilah, cek. Dek ndak tahan atinyo ko lai. Awak kan mamanggaannyo, mamanggaan inyo tu. Bukan mamanggaan ilmu dalam silek tradisi yang benar. Dalam artian kajian silek tadi. Nan nyo panggaan, panggalangannyo gadang, mungkin kakinyo capek, mungkin atau baa gitu. Ndak tahan ati Wan Suli lai. Nyo lapiak meja malambuik, maambua ka nan lapang sani. Marilah angkau nak mancubo silek ko. Jadi, sajak dahulu kami lah bajuang. Memang sulik manambusnyo. Juri-juri silek nan lah ditatar ka Jakarta ko, ambo pakai sertifikat ambo mah. Kalau untuak panjurian silek tradisi ko, pakai sertifikat ambo. Ambo tarimo lo sertifikatnyo. Tapi, indak pernah ambo tampilkan doh, dek karano balawan jo nan itu ambo. Limo juri ateh bawah buang. Itu memang kaji urang IPSI. Itu pisau bedah Jakarta dalam bahaso itu. Pisau bedah IPSI pusat. Bakumpua ka sinan sadonyo. Jadi, barangkali inggo ko kateh, mungkin bisa dek urang masih mangaji-ngaji baru. Hah? Lah azan tu? Ah, sudah kita. Dipending sini, eh.